Ya ampun, apa ini di kaki nih? Dari tadi nggak pindah-pindah. Apa kaki awak? Bau ikan asin. Kenapa? Tuh, kalau apa bu? Pakai. Minta dimanja aja. Nggak mau dia pakai tangan. Ini kucing namanya si Rudinya Black. Kucing penjaga warkop pemancar. Tiap malam manja aja kemari. Hai tim menjaro. Jaro lu nggak sarai bega. Yang menjaro hai tim. Udah ya. Ya ampun. Udah ya. Lagi. Abang mau kerja dulu deh. Udah siap-siap kerjaan abang deh. Manja. Apa lagi? Bu kalu. Ka pula maruko. Halo. Suka kali maselok rusuh awak ini. Sendal warisan Indatu.